Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basobok baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek randang ayam. Langsuang sajo sanak, kito buek samo-samo. Ikannyo sanak sadonyo bahannyo. Ayam saikua Uni potong manjadi 10 bagian, jadi potongannyo agak gadang yo sanak. Sudah tu, sakilo santan kental, iko satangah-satangah yo sanak, jadi yang kental tu 1 kilo dan satangah kilo santan encer. Sabagai palengkapnyo, Uni manambahan di siko ko anam butia talua ayam. Talua ayam ko lah Uni abuih yo sanak yo. Sudah tu, karambia barandang atau kalapa gonseng sabanyak satangah butir kalapa. Untuak bumbunyo sanak, sipadeh kiro-kiro saruweh, kiro-kiro sagadang ko yo sanak, langkueh satangah on, Uni bagi duo, saparo untuak kito aluihan dan saparo lai untuak kito geprek. Bawang putiah satangah on, bawang merah 1 ons. Lado giliang 1,5 on atau sasuai salero. Daun kunyik duo alai, daun salam tigo alai, sudah tu daun limau anam alai, sarai duo batang, beko sarai ko kito tokok sajo. Satangah on lado kutu atau sasuai salero yo sanak. 1 sendok makan katumba, buah palo sagadang ko kiro-kiro sabuah. Sudah tu jintan atau adas sabanyak 1 sendok teh. Sudah tu ikonyo bumbu kariangnyo, pekak tigo buah, cengkeh sabanyak anam buah, kayu manih 5 senti, sudah tu kapulaga ampek buah. Sudah tu Royco atau kaldu bubuk sabungkuih. Garam sacukuiknyo. Kalau sadonyo bahan alah langkap sanak, langsuang sajo kito mulai maaluihkan bumbu lai. Bismillahirrahmanirrahim. Bumbu ko Uni potong-potong ketek sajo yo sanak, soalnyo bumbu ko Uni akan langsuang blender, indak akan Uni giliang pakai batu lado, soalnyo bumbu ko lumayan banyak sanak. Dan kalau kito giliang indak aluih bana, indak lo rancak bantuaknyo randang ko doh. Jadi, supayo lebih praktis, untuak bumbu yang banyak ko, sakali ko Uni pakai blender sajo. Kito ketek-ketekan dulu saroman ko, sudah tu baru kito blender. Alah aluih sadonyo sanak, langsuang masuakan bumbu ko ka dalam blender. Masuakan juo lado kutu, jintan jo katumba kito tadi. Tokokan juo buah palo, sudah tu masuakan ka dalam blender. Kalau lah masuak sadonyo bumbu sanak, tambahan aia agak saketek supayo gampang kito maaluihan. Nah, saroman ko sanak yang lah aluih. Kini langsuang kito angikan kuali lai sanak. Masuakan santan kental, sudah tu santan encer. Langsuang masuakan bumbu yang lah kito aluihkan tadi. Tambahkan lado giliang. Sudah tu tambahan sarai. Sarai ko kito tokok dulu, sudah tu kabek saroman ko yo sanak. Daun salam, daun limau, sudah tu daun kunyik. Daun kunyik ko ikek pulo saroman ko supayo ndak maleba yo sanak. Sudah tu masuakan langkueh yang satangah lai tadi. Tokok dulu langkueh ko, sudah tu baru kito masuakan. Jan lupo masuakan bumbu kariang kito tadi. Masuakan karambia barandang atau kalapa bongseng. Iko Uni buek sabananyo tadi satu butir karambia. Jadi Uni bagi duo, Uni masuakan satangah sajo sanak, berarti satangah karambia. Sudah tu aduk-aduk dan masak santan kito ko sampai santan kito ko mandidiah. Jan lupo untuak diaduak yo sanak, kalau lupo maaduaknyo nanti pacah santan kito ko, ndak lamak raso randang kito nanti doh. Dan iko santan kito ko alah mulai mandidiah sanak, alah manggalagak. Kalau lah samparono manggalagaknyo santan kito ko sanak, baru kito masuakan ayam. Ayam ko Uni buek potongannyo agak gadang sanak, supayo ndak cayia. Soalnyo mambuek randang ko kan lumayan lamo sanak, jadi takuiknyo beko cayia, jadi Uni buek ukuran gadang sajo. Ado juo sabagian urang mambuek randang ayam ko sanak, ayam ko diabuih dulu, sudah tu baru digoreng. Lah sudah digoreng, baru dimasuakan ka santan yang alah manggalagak ko. Itu indak juo baa doh sanak. Jadi sasuaikan sajo jo salero, yang ma yang suko. Kalau santan kito ko alah mangalanca minyak sanak, lah ado baminyak di atehnyo tu, tambahan kaldu bubuk atau Royco ko sacukuiknyo, Uni manggunokan sabungkuih sajo. Kalau garam nanti sajo kito tambahkan sanak, soalnyo lado kito ko kan alah bagaram, jadi beko takuik kaasinan Uni, jadi beko sajo kito masuakan garamnyo. Dan kini nampak sanak, gulai kito ko alah samakin baminyak yo sanak. Iko minyak ko bukan Uni kasih kudian, iko murni dari kelapa dan gonsengan kelapa kito. Sudah tu baru kito tambahkan garam kiro-kiro satangah sendok makan. Beko kalau kurang bisa kito tambah sanak. Asakan jan kaasinan sajo. Kini lah buliah kito masuakan talua kito tadi sanak. Aduk secara perlahan sajo supayo talua kito ko indak ancua. Kini kito ko barado di tahap randang mudo atau kalio. Randang ko akan kito hitamkan, dan Uni akan agiah satu tip supayo capek mahitamkan randang ko. Kito matikan dulu apinyo, sudah tu kito padian randang ko sampai dingin. Alah sudah dingin, baru kito angekan baliak. Nah, sarupo ko, iko randang ko alah Uni dinginkan. Dan dunsanak caliak warnanyo tu akan berubah menjadi lebih tua dari warna yang sebelumnya dengan sendirinyo. Lah sudah model ko, baru kito angekan baliak untuak maitamannyo baliak. Kalau dunsanak takuik ancua talua ko sanak, dek acok kito maaduaknyo, buliah dipindahkan dulu talua ko. Yang penting talua ko alah masuak rasonyo. Kito pindahkan dulu ka dalam mangkok, sudah tu baru kito lanjuikan maitaman randang baliak. Kalau lah cukuik itamnyo randang kito ko sanak, masuakan baliak talua yang tadi. Kalau lah saroman ko warna hitam randang kito sanak, kalau di uni ko alah cukuik sanak. Tapi kalau sanak nio labiah hitam misalnyo, buliah labiah lamo lai mamasaknyo. Sudah tu matikan api lai sanak. Artinyo randang kito ko lah masak, lah buliah kito sajikan. Iko nyo dunsanak, randang ayam. Salamaik mancubo yo sanak. Tarimo kasih dunsanak lah manonton video uni, basobok baliak wak jo video uni salanjuiknyo. Bagi dunsanak yang baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe, like, share, dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.